Nees Ej pom ntxhais huab tais zaum ib leeg ntshaus ntsho, Nees Ej kuj tau mus nrog ntxhais huab tais tham. Ntxhais huab tais kuj hais tias nws nyuaj siab qhov yuav ua tshoob nrog rau Lis Meem Tawm txiv, nws xav nyob nrog rau tus neeg nws hlub xwb. Nees Ej kuj hais tias tus neeg nws hlub puas yog Lis Meem Tawm, kom nws tsis txhob nyuaj siab, kev ua tshoob twb tsis paub hais tias puas yuav tshwm sim muaj tseeb tiag. Yog li ntawd nws tseem tshuav lub sij hawm ntau. Nws kuj zoo siab thaum nws hnov Nees Ej cov lus. Lub sij hawm no kiag xwb As Lawj kuj tau tuaj ze thaj tsam ntawm no. Ntxhais huab tais kuj ncaj qha mus hais rau As Lawj hais tias ob hnub tag los As Lawj mus tsim teeb meem rau Nees Ej puas yog? As Lawj thiab ntxhais huab tais nkawd kuj tau sib cav sib ceg, Nees Ej cheem los yeej tsis tau kiag li. Lub sij hawm no nkawd kuj tau sib thab yuav sib ntaus. Tag ntawd nkawd kuj tau mus hloov khaub ncaws mus sib ntaus tom tshav tiaj. Lub sij hawm no As Lawj kuj hais tias yog As Lawj yeej ces As Lawj yuav rho qws 50 qws rau Nees Ej, ho yog ntxhais huab tais yeej ces kom ntxhais huab tais rho qws 50 qws rau As Lawj tus ntxhais txib. Ntxhais huab tais kuj hais tias yog ntxhais huab tais yeej ces kom As Lawj tsis txhob mus thab plaub Nees Ej lawm xwb. Lub sij hawm no nkawd kuj tau sib ntaus, ntxhais huab tais kuj swb rau As Lawj, yog li ntawd As Lawj thiaj hais kom As Lawj cov tub txib ntes Nees Ej mus ntaus 50 qws. Ntxhais huab tais kuj tsis kam, nws hais tias nws yuav mus qhia txiv huab tais. As Lawj kuj hais tias kom nws mus kiag, As Lawj yeej tsis ntshai li. Lub sij hawm no lawv kuj rho qws pij poog rau Nees Ej lub nrab qaum lawm xwb. Ntxhais huab tais kuj tsuas yog sawv ntsia tsis paub yuav ua li cas li. Zoo kawg qhov Lis Meem Tawm khiav khiav tuaj pab tau Nees Ej. Lis Meem Tawm kuj tau cem hais tias ua cas ho muab Nees Ej ntaus. Lub sij hawm no As Lawj kuj hais tias kom noog ntxhais huab tais. Lis Meem Tawm kuj tau noog ntxhais huab tais, ntxhais huab tais kuj hais tias nws thov txim, nws tsis xav hais tias As Lawj yuav muaj peev xwm tag npaum li no. Lub sij hawm no Lis Meem Tawm paub qhov tseeb lawm, Lis Meem Tawm thiaj tau cem ntxhais huab tais hais tias ntxhais huab tais ua dab tsi tsis ua zoo xav li. Ntxhais huab tais nws kuj txaj muag rau nws tus kheej, nws thiaj li tau khiav mus lawm. Nees Ej kuj tau hais rau Lis Meem Tawm hais tias kom tsis txhob cem ntxhais huab tais. Ntxhais huab tais ua ib puas tsav yam no twb yog nws ua tiv thaiv Nees Ej xwb. Tag ntawd Lis Meem Tawm kuj mus hais rau As Lawj hais tias kom As Lawj tsis txhob mus tsim teeb meem rau Nees Ej thiab ntxhais huab tais nkawd ntxiv lawm. Hnub no As Lawj kuj pom hais tias nws cov tub txib pib caum nws qab ncauj ncees ua rau nws tsis ywj pheej kiag li. Nws thiaj tau muab ib qho nyiaj ntawm no coj los w kom cov tub txib thiab nws tus ntxhais txib lawv mus khaws. Thaum nws paub hais tias lawv ntshaw nyiaj heev, nws thiaj tau tu nws txoj saw ntawm no cuam deb deb. Lub sij hawm no nws cov tub txib thiab nws tus ntxhais txib lawv kuj sib tw mus khaws nws txoj saw tag lawm. Nws kuj maj nres nroos khiav mus ua si ib leeg. Tshaam Lus thiab Tshaam Lus tus ntxhais txib nkawd kuj tos lub sij hawm uas As Lawj nyob ib leeg no los tau ntev kawg nkaus. Lub sij hawm no kuj zoo fwv tsham qhov nkawd yuav muab As Lawj tua pov tseg lawm. Nyob li ntawd As Lawj nws tsis paub tus kheej dab tsi, nws haj tseem ncig ua si lom zem xav npo. Nws kuj mloog tau hais tias zoo li muaj neeg soj nws qab, thaum nws tig mus kuj tsis pom. Tag ntawd nws kuj tau tso sa khiav, nws kuj tau khiav los ntsib ib tug txiv neej ntawm no. Thaum nws tig kiag rov qab kuj muaj ib tug nyob ntawm nws xub ntiag thiab. Tus tom nws nrab qaum kuj tau tib qw ua rau nws vau hlo. Tag ntawd lawv kuj coj nws mus pov hauv lub qhov dej ces lawv kuj tau tso lub vauj ya. Thaum Tshaam Lus tus ntxhais txib pom lub vauj ya, nws kuj hais rau Tshaam Lus hais tias nws cov neeg ua hauj lwm tiav lawm. Tshaam Lus kuj hais rau nws hais tias txuas ntxiv ces tsuas yog Lis Vaj Yaam lawm xwb. Lub sij hawm As Lawj raug tua no yuav tsum tsis txhob pub neeg pom Lis Vaj Yaam, Lis Vaj Yaam thiaj li tau ev lub txim tua As Lawj. Tshaam Lus tus ntxhais txib kuj ntiav tau ib tug poj niam tuaj hais rau Nees Ej hais tias nws yog tus ntxhais txib tuaj tom niam huab tais yau lub tsev tuaj, nws nyuam qhuav tuaj nyob hauv no tshiab tshiab, nws tsis tau paub hauj lwm dab tsi. Nws xav kom Nees Ej pab qhuab qhia nws thiab kom Nees Ej nrog nws mus es nws muaj lus nrog Nees Ej tham. Nws kuj tau coj Nees Ej mus ib qho chaw deb deb tsis muaj neeg. Nees Ej kuj xav hauv siab hais tias nws yuav tsum yog neeg phem ntxias Nees Ej mus dab tsi lawm xwb. Nees Ej thiaj hais rau nws hais tias nws muaj dab tsi ces kav tsij hais los, yog nws tsis hais Nees Ej muaj hauj lwm ntau thiab Nees Ej yuav maj rov qab. Tag ntawd Nees Ej kuj maj nrawm nroos khiav rov qab los. Lub sij hawm no Nees Ej kuj los ntsib Tshaam Lus, Nees Ej kuj tau tsa suab hu Tshaam Lus. Thaum Tshaam Lus hnov dheev Nees Ej lub suab, Tshaam Lus kuj tau npau taws kawg, tiam sis Tshaam Lus kuj ua lub ntsej muag luag ntxhi tig los nrog Nees Ej tham luag li nyav. Nees Ej kuj tau nrog Tshaam Lus tham laug lub caij nyoog, nkawd kuj tau sib tuav tes tham mus rau sab hnub tuaj nyob rau hauv vaj loog huab tais. As Lawj tus ntxhais txib nrog rau nws cov tub txib kuj sib tw nrhiav nws thoob plaws hauv vaj loog huab tais, tiam sis kuj tsis pom nws kiag li. Tshaam Lus kuj hais rau Nees Ej hais tias nws muaj hauj lwm maj, nws yuav tau rov qab mus lawm. Nws kuj lem maj nrawm nroos rov qab los mus tsev. Lub sij hawm no nws ua qhov muag dub nciab ces nws tus ntxhais txib hais tias zoo qhov Lis Vaj Yaam ntsib nkawd, yog ntsib lwm tus ces nkawd lub tswv yim yeej tsis tiav kiag li. As Lawj tus ntxhais txib kuj los hais rau txiv huab tais hais tias As Lawj ploj ua twg lawm, nrhiav yeej tsis tau kiag li. Lawv tus tuam thawj tub rog loj kuj tuav kiag tus ntxhais txib ntawm no los nyem caj pas tag ntawd muab thawb kiag rov qab, hais rau txiv huab tais hais tias lawv tus ntxhais huab tais ploj hauv lawv lub vaj loog huab tais Tab Vaj no, yog lawv nrhiav tsis tau ces seb lawv yuav teb li cas. Txiv huab tais kuj tau tso lus kom kom cov tub rog thiab cov ntxhais txib txhua leej txhua tus sib pab mus nrhiav txhua ces kaum hauv vaj loog huab tais no seb puas pom A Lawj. Ntxhais huab tais thiab A Lawj tsis sib haum, tiam sis thaum A Lawj ploj lawm ntxhais huab tais kuj txhawj txog A Lawj kawg nkaus li thiab. Tshaam Lus kuj zoo siab heev qhov nws lub tswv yim tiav lawm. Nws kuj hais tias yeej tsis muaj leej twg nrhiav pom A Lawj nyob rau lub sij hawm no, yuav tsum yog nws tsam txaus es nws mam li ntab tuaj xwb. Hnub no Tshaam Lus kuj tau mus ntsib Tshaam Lawj. Tshaam Lawj kuj hais rau Tshaam Lus hais tias Tshaam Lawj tsis xav paub txog Tshaam Lus lub tswv yim qias neeg thiab koom tes nrog Tshaam Lus lawm. Tshaam Lus kuj teb hais tias yog Tshaam Lus lub tswv yim qias neeg ib leeg li cas yog ob leeg lub, kom Tshaam Lawj cia li koom tes thiab ua pov thawj hais tias Tshaam Lawj pom Tshaam Lus nyob rau nag hmo ces tag xwb tsis muaj dab tsi nyuaj li. Hnub no A Lawj lub cev tuag kuj tau ntab tuaj. Lub sij hawm no lawv tus tuam thawj tub rog kuj npau taws heev, nws thiaj tau hais rau Pheb Ej hais tias lawv tus ntxhais huab tais xa tuaj ua tshoob zoo zoo xwb tiam sis cia li tuaj tuag hauv Pheb Ej lawv lub teb chaws. Yog li ntawd mas lawv tsis txaus siab, kom nrhiav kom tau tus neeg phem coj los rau txim. Pheb Ej kuj tau teb hais tias li cas los Pheb Ej yuav tsum nrhiav kom tau kev ncaj ncees rau lawv tus ntxhais huab tais xwb. Ib tug tub rog kuj hais tias pom ib daim phiaj cov ntxhais ua hauj lwm ntxhua khaub ncaws li. Lub sij hawm no Pheb Ej lawv thiaj li tau los tom Nam Ej lawv qhov chaw hauj lwm thiab noog hais tias leej twg daim phiaj yog daim nyob ntawm Pheb Ej tes. Nam Ej kuj kom sawv daws thau sawv daws cov phiaj tawm los. Lub sij hawm no txhua leej txhua tus kuj thau lawv cov phiaj tawm los, tiam sis Nam Ej daim ho yog daim pawv lawm. A Lawj tus ntxhais txib thiaj li taw tes hais tias Nam Ej yog tus tua A Lawj. Lawv tus tuam thawj tub rog loj thiaj li hais tias kom coj Nam Ej mus rau txiv huab tais txiav txim tam sim no. Lawv kuj tau coj Nam Ej mus ntsib txiv huab tais. Lub sij hawm no txiv huab tais pom yog Nam Ej, nws kuj hais tias ua cas rov qab yog koj dua lawm thiab Lis Vaj Yas. Nam Ej kuj tau hais rau txiv huab tais hais tias yog Nam Ej daim phiaj, tiam sis tsis tau txhais hais tias Nam Ej yog tus tua. Lawv tus tuam thawj tub rog loj kuj hais tias kom txiv huab tais cia li muab Nam Ej rau txim. Txiv huab tais kuj hais tias txiv huab tais noog qhov tseeb tso. Nam Ej kuj hais tias Nam Ej muaj pov thawj, ob hnub tag los ntawd Nam Ej nyob nrog Tshaam Lus, dhau ntawd los Nam Ej yeej nyob hauv qhov chaw hauj lwm yeej tsis tawm mus qhov twg kiag li. Nam An Oos thiab Pheb Ej nkawd kuj xav paub hais tias qhov tseeb yog li cas tiag thiab. Tshaam Lus kuj tau tuaj. Lub sij hawm no txiv huab tais kuj noog hais tias nyob rau ob hnub tag los ntawd Tshaam Lus puas tau ntsib Nam Ej. Lawv tus tuam thawj tub rog kuj hais tias yog Tshaam Lus dag, ces Tshaam Lus lawv tsev neeg yuav tsum tuag txhua tus. Tshaam Lus kuj ua txuj ceeb. Tag ntawd Tshaam Lus kuj hais tias Tshaam Lus ntsib Nam Ej nyob rau tom vaj paj, tom Nam Ej lawv qhov chaw hauj lwm, hais rov mus rov los. Lub sij hawm no Nam An Oos yeej paub tias Tshaam Lus dag lawm xwb. Txiv huab tais kuj rov qab noog Tshaam Lus ib lwm ntxiv hais tias kom Tshaam Lus teb zoo zoo, Tshaam Lus puas tau ntsib Nam Ej los tsis tau ntsib. Tshaam Lus kuj ua txuj ceeb kiag thiab hais rau txiv huab tais tias Tshaam Lus thov txim, Tshaam Lus yeej tsis tau ntsib Nam Ej li. Tiam sis Tshaam Lus ntseeg tau hais tias Nam Ej yeej yog ib tug neeg ncaj ncees, kom txiv huab tais cia li zam lub txim pub rau Nam Ej xwb. Nam Ej kuj tau hais rau Tshaam Lus hais tias Tshaam Lus, cas koj hais li koj, hnub ntawd wb twb sib ntsib nyob rau pem sab hnub tuaj ne. Tshaam Lus kuj teb Nam Ej hais tias Tshaam Lus thov txim vim cuam tshuam txog tsev neeg li lawm, Tshaam Lus pab tsis tau Nam Ej, yog Tshaam Lus ib leeg xwb ces Tshaam Lus yeej kam tuag nrog Nam Ej. Tshaam Lus teb rau txiv huab tais tias hnub ntawd Tshaam Lus tsis tau ntsib Nam Ej, tiam sis Tshaam Lus nyob nrog Tshaam Lawj. Txiv huab tais thiaj tau noog Tshaam Lawj. Tshaam Lawj kuj tau tuaj thiab hais rau txiv huab tais hais tias hnub ntawd Tshaam Lus thiab Tshaam Lawj nkawd yeej tau nyob ua ke tiag. Yog li ntawd txiv huab tais thiaj tau muab Nam Ej ntes coj mus kaw. Nam Ej kuj tu siab kawg nkaus, xav txog txoj kev sib hlub sib pab yav tag dhau los ntawm Nam Ej thiab Tshaam Lus nkawd, xav tsis txog hais tias Tshaam Lus yuav yog ib tug neeg txawj dag tag npaum li no. Nyob rau lub hmo no, Tshaam Lus kuj tau mus ntsib Nam An Oos. Nam An Oos kuj tau npau taws kawg nkaus thiab tau muab Tshaam Lus ntaus, thiab hais rau Tshaam Lus hais tias yog Tshaam Lus tseem ua rau Nam Ej tuag thiab ces Nam An Oos yeej tsis tseg Tshaam Lus txoj sia li. Tshaam Lus kuj tau npau taws thiab sawv teb Nam An Oos hais tias Tshaam Lus thiaj yog tus ua ib puas tsav yam txhawm rau Nam An Oos, ua cas Nam An Oos yuav ua phem luaj rau Tshaam Lus. Nam An Oos kuj teb hais tias Nam Ej yog tus neeg Nam An Oos hlub. Nyob li ntawm Tshaam Lus tsuas yog ib tug qhev xwb, txhob xav hais tias tau nyob nrog nraim ntawm Nam An Oos ib sab es yuav ua tau raws li lub siab xav thiab siab nyiam. Hmo no Pheb Ej kuj tau tuaj ntsib Nam Ej nyob rau hauv nkuaj. Pheb Ej kuj tau hais kom cov tub rog zov nkuaj no tawm mus kom tag. Tag ntawd Pheb Ej kuj tau mus nrog Nam Ej tham. Pheb Ej thiaj tau mus khawm Nam Ej thiab qhia ib puas tsav yam qhov tseeb rau Nam Ej paub. Lub sij hawm no Pheb Ej thiab Nam Ej nkawd kuj sib tham sib nkag siab, nkawd thiaj li paub hais tias ib puas tsav yam yog tim Nam An Oos lub tswv yim nkaus xwb. Nyob rau tag kis no sawv ntxov Tshaam Lus kuj tau ua paj ntaub koob chob tes. Tshaam Lus tus ntxhais txib kuj los hais rau Tshaam Lus hais tias Nam An Oos yog ib tug tub huab tais uas siab kub thiab phem heev, ua cas Tshaam Lus ho hlub nrog nws. Tshaam Lus kuj teb hais tias yog tsis muaj Lis Vaj Yas lawm, Nam An Oos yeej yuav tsum hlub thiab ua zoo rau Tshaam Lus xwb. Hnub no Tsheej Lwj kuj tau nug Tsheej Lus hais tias Tsheej Lus tua As Lwj li cas xwb. Tsheej Lus kuj tsis kam qhia qhov tseeb rau Tsheej Lwj paub. Tsheej Lus kuj hais tias qhov Tsheej Lus xav qhia rau Tsheej Lwj ces yog zaum no yuav tsis muaj leej twg pab tau Nam Ej lawm xwb. Tsheej Lwj kuj hais tias yog lawm, zaum no Nam Ej yeej kawg tuag xwb vim yeej tsis muaj leej twg yuav los pab tau Nam Ej lub txim ntxiv li lawm. Nkawd ob viv ncaus kuj tau luag zoo siab kawg nkaus li. Nam As Os kuj tau tuaj ntsib Nam Ej thiab hais rau Nam Ej hais tias nws yeej tsis pub Nam Ej tuag li, nws twb nrhiav tau ib tug neeg los tuag tag Nam Ej qhov chaw lawm. Nam Ej kuj hais rau nws hais tias Nam Ej yeej yuav tsum tsis tuag vim Nam Ej tseem tshuav ntau yam uas Nam Ej tsis tau ua. Tsheej Lwj kuj hais rau Tsheej Lwj tus ntxhais txib ntawm no hais tias Tsheej Lus phem heev, Tsheej Lus tsis qhia Tsheej Lus lub tswv yim tua As Lwj rau Tsheej Lwj paub kiag li. Yog li ntawd Tsheej Lwj yuav tsum tau rhuav tshem Tsheej Lus ua ntej tso vim Tsheej Lus yog tus poj niam uas yuav los txhawb Nam As Os. Nam As Os thiab Pheb Ej nkawd lwm hnub yeej kawg yuav sib txeeb ua txiv huab tais xwb. Tsheej Lwj tus ntxhais txib kuj hais tias lub sij hawm no txiv huab tais nyiam Pheb Ej xwb, lwm hnub Tsheej Lwj yuav tsum tau ua niam huab tais xwb thiaj tag. Hnub no txiv huab tais twb paub qhov tseeb lawm, nws kuj tau hu Nam Ej thiab hu Tsheej Lus nkawd tuaj. Nws kuj tau nug Tsheej Lus hais tias Tsheej Lus thiab Nam Ej nkawd ob tug no ib tug hais tseeb ib tug hais cuav lawm. Yog li ntawd kom Tsheej Lus teb nws seb Tsheej Lus puas tau ntsib Nam Ej nyob rau hnub ntawd. Tsheej Lus kuj teb hais tias Tsheej Lus yeej tsis tau ntsib. Txiv huab tais kuj tias txiv huab tais rov qab nug ib lwm ntxiv. Tsheej Lus kuj teb dua hais tias Tsheej Lus yeej tsis tau ntsib Nam Ej tiag tiag nyob rau ob hnub tag los. Lub sij hawm no txiv huab tais tus tub txib kuj tau hais tias coj ntxhais huab tais As Lwj nkag los hauv no. Lub sij hawm no Tsheej Lus pom dheev tias As Lwj tseem muaj txoj sia nyob, Tsheej Lus kuj tau poob siab nthav. Lawv tus tuam thawj tub rog kuj hais tias ua cas As Lwj haj tseem muaj txoj sia nyob. Nam Ej kuj tau tig ntsia Tsheej Lus. Lawv tus tuam thawj tub rog kuj hais tias yog ua li cas tiag. As Lwj thiaj tau qhia qhov tseeb hais tias As Lwj nyiag kev tawm mus vaj loog sab nraud. Lis Mees Tawm thiaj hais tias As Lwj nyiag kev tawm mus, tiam sis nws cov tub txib pom thiaj ntes tau rov qab los. Txiv huab tais thiaj li nug hais tias ua cas As Lwj ho nyiag kev tawm mus vaj loog sab nraud. As Lwj thiaj tau qhia hais tias qhov tseeb As Lwj muaj ib tug hluas nraug zoo zoo lawm. Nkawd tau sib teem hais tias thaum As Lwj tuaj rau Taj Vej no ces nkawd yuav sib pus khiav, As Lwj tsis xav ua tshoob nrog rau Nam As Os. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd As Lwj thiaj tau nrhiav ib tug ntxhais txib los tuag tag As Lwj. Lub sij hawm As Lwj tawm mus, As Lwj pom Nam Ej thiab Tsheej Lus nkawd sib tham nyob rau sab hnub tuaj. Txiv huab tais kuj hais rau lawv tus tuam thawj tub rog loj ntawm no hais tias nej tus ntxhais huab tais yog tus tsis kam ua tshoob nrog rau peb lub teb chaws xwb, tsis tag li ntawd los tseem ua txuj tuag ua rau peb muaj teeb meem ntxhov hnyo li no thiab. Txiv huab tais kuj hais rau Tsheej Lus hais tias Tsheej Lus dag txiv huab tais, Tsheej Lus puas paub hais tias Tsheej Lus muaj lub txim loj npaum li cas. Tsheej Lus kuj txhos caug ntua thov hais tias Tsheej Lus tsis tau dag, Tsheej Lus yeej nrog Tsheej Lwj nyob tiag tiag. Txiv huab tais thiaj hais tias kom Tsheej Lwj nkag los hauv no tau lawm. Tsheej Lwj kuj tau los thiab hais rau txiv huab tais tias Tsheej Lwj thov txim, ob hnub tag los Tsheej Lwj teb yuam kev lawm. Tsheej Lwj tau ntsib Tsheej Lus thaum sawv ntxov xwb, hnub ntawd Tsheej Lwj yeej tsis tau ntsib Tsheej Lus ib hnub nkaus. Txiv huab tais kuj cem nthe qho hais tias Tsheej Lus dag txiv huab tais, kom coj Tsheej Lus coj mus rau txim. Tsheej Lus kuj hais tias coj Tsheej Lus mus rau txim tsis tau, lub sij hawm no Tsheej Lus tab tom muaj Nam As Os tus me nyuam nyob hauv plab. Txiv huab tais hnov dheev li ntawd, nws kuj kom kws kho mob tuaj saib seb puas muaj tseeb tiag. Tus kws kho mob saib tag, nws kuj hais rau txiv huab tais tias Tsheej Lus lub cev xeeb tub lawm tiag tiag. Txiv huab tais kuj nug hais tias puas yog Nam As Os tus me nyuam. Nam As Os kuj tau teb tias yog kawg. Txiv huab tais thiaj hais tias xam qhov nws muaj xeeb ntxwv rau txiv huab tais, zam lub txim tuag pub rau nws. Tsheej Lus kuj ua txiv huab tais tsaug. Txiv huab tais kuj hais tias Tsheej Lus yog ib tug neeg muaj kev txhaum, txawm Tsheej Lus muaj me nyuam lawm los nws yuav tsis tsa Tsheej Lus ua ib tug nyab huab tais. Tag ntawd nws kuj kom cov ntxhais txib coj Tsheej Lus tawm mus. Txiv huab tais kuj hais tias txij no mus Nam Ej tsis muaj txim dab tsi lawm, Nam Ej yog ib tug neeg dawb huv. Pheb Ej kuj hais tias lawv tus ntxhais huab tais As Lwj twb tsis kam ua tshoob nrog rau Nam As Os, ces kom tsis txhob yuam ntxhais huab tais mus ua tshoob nrog rau Lis Mees Tawm txiv. Ntxhais huab tais kuj tau los hais kom txiv huab tais tsis txhob yuam nws mus ua tshoob nrog rau tus neeg uas nws twb tsis nyiam thiab tsis hlub. Txiv huab tais tus tub txib loj ntawm no kuj hais rau txiv huab tais hais tias kom tsis txhob yuam ntxhais huab tais mus ua tshoob nrog rau Lis Mees Tawm txiv thiab. Txiv huab tais kuj pom zoo li sawv daws hais, ntxhais huab tais kuj zoo siab heev. Tom qab ntawd ntxhais huab tais kuj ua Pheb Ej thiab Nam Ej nkawd tsaug. As Lwj kuj los ua Nam Ej tsaug, qhov Nam Ej pab As Lwj txoj sia, As Lwj thiaj tsis raug Tsheej Lus tua. Nam Ej los kuj ua sawv daws tsaug, qhov sawv daws pab Nam Ej thiaj li pauj kev ntsim siab tau rau pem cwm. Nam Ej thiaj li tau qhia qhov tseeb rau Pheb Ej hais tias hnub ntawd Lis Mees Tawm tau mus ntsib As Lwj thiab cem As Lwj tag ntawd Nam Ej thiab ntxhais huab tais nkawd thiaj li tau mus ntsib Lis Mees Tawm. Nam Ej thiaj tau nqa ob txoj phuam uas Nam Ej tau yog pov thawj ntawm qhov Tsheej Lus tua pem cwm mus rau Lis Mees Tawm saib. Nam Ej kuj hais rau As Lwj hais tias Nam Ej yeej tsis tau hais lus saib tsis taus tau av lawj li. Lis Mees Taws kuj hais tias nws twb mus saib phau ntawv nkag tawm hauv vaj loog huab tais no lawm, hnub 30 tuaj ntawd yeej muaj Tsheem Lus lub npe tuaj hauv vaj loog huab tais no tiag. Nees Ej kuj hais rau Av Lawj hais tias kom nws saib xyuas nws tus kheej kom zoo, Nees Ej pom Tsheem Lus soj Av Lawj qab tas li tau ob peb hnub no. Yog li ntawd Av Lawj thiaj txhob txwm mus ib leeg seb Tsheem Lus yuav ua lub siab phem li cas rau Av Lawj. Kuj xav tsis txog hais tias Tsheem Lus muaj lub siab xav tua Av Lawj pov tseg. Lis Mees Taws thiab Cim Thaum nkawd kuj tau soj nraim Av Lawj qab pab tiv thaiv Av Lawj. Lub sij hawm no kuj pom hais tias lawv muab Av Lawj coj mus pov rau hauv lub qhov dej, tag ntawd muab Nees Ej lub phiaj coj mus pov rau hauv thiab. Cim Thaum thiab Lis Mees Taws nkawd kuj maj nrawm nroos muab ib txoj hlua coj mus pab Av Lawj rub Av Lawj tawm los. Tag ntawd nkawd kuj nrhiav ib lub cev tuag coj los hnav Av Lawj cev khaub ncaws muab pov rau hauv lub qhov dej. Tag nrho puav leej yog Nees Ej thiab sawv daws lub tswv yim sib koom tes. Pheb Ej kuj hais tias lwm zaus yog Nees Ej ua dab tsi kom qhia rau Pheb Ej paub thiab, Pheb Ej thiaj tsis txhawj txog Nees Ej zoo li qub lawm. Pheb Ej kuj hais tias Pheb Ej yuav tau mus lawm, tsam Nam Av Oos thiab Tsheem Lawj nkawd cov neeg ho lam los pom ces tsis zoo. Ntxhais huab tais kuj hais tias thaum kawg Pheb Ej thiab Nees Ej nkawd kuj sib nkag siab. Ntxhais huab tais yeej xav lawm hais tias yuav tsum muaj teeb meem dab tsi xwb Pheb Ej thiaj li ua li ntawd rau Nees Ej. Nees Ej kuj hais tias xav tsis txog hais tias Tsheem Lus yuav muaj me nyuam rau hauv plab es Tsheem Lus thiaj dim lub txim tuag lawm. Lis Mees Taws kuj hais tias li cas los xij lub sij hawm no nws kuj nyob teem txim lawm thiab. Lis Mees Taws lawv tus tuam thawj tub rog loj kuj tshuab kiag ib qho dab tsi tuaj teg rau Nees Ej lub caj dab. Nees Ej kuj tau cev tes pom nkaus hais tias dab tsi plev Nees Ej caj dab. Lis Mees Taws kuj tau tig ntsia pom, Lis Mees Taws thiaj paub hais tias yog lawv tus tuam thawj tub rog loj. Lis Mees Taws thiaj maj nrawm nroos mus hais tias nws ua dab tsi li ntawd rau Nees Ej. Nws thiaj hais rau Lis Mees Taws hais tias Lis Mees Taws lawv tuaj no yog tuaj hauj lwm xwb, Lis Mees Taws muab Lis Mees Taws lub sij hawm nkim rau Nees Ej ntau heev li lawm. Lis Mees Taws kuj hais tias Lis Mees Taws paub kawg, Lis Mees Taws tab tom yuav mus nrog Pheb Ej tham txog kev lag luam, lub sij hawm no kev ua tshoob tsis muaj lawm. Nws kuj hais rau Lis Mees Taws hais tias kev ua tshoob thiab kev ua lag luam tsuas yog lawv muab ntim ntsej muag tuaj xwb, qhov tseeb tiag lawm. Lis Mees Taws txiv xav kom Lis Mees Taws tuaj nyiaj kom tau daim ntawv ua tsov rog tiv thaiv rau lub nroog mus rau lawv lub teb chaws Lus Las. Cov nom nyob rau lub teb chaws Lus Las thiaj li kam tsa Lis Mees Taws ua txiv huab tais. Lis Mees Taws kuj hais tias Lis Mees Taws tsis kam ua txiv huab tais nyob rau lub teb chaws Lus Las. Nws kuj hais rau Lis Mees Taws hais tias yog Lis Mees Taws tsis ua li nws hais, zaum no tsuas yog Nees Ej raug mob xwb, tiam sis lwm zaus Lis Mees Taws yuav pom Nees Ej lub cev tuag. Txiv huab tais tus tub txib kuj tau coj Tsheem Lus los so tom ib lub tsev uas txiv huab tais kom Tsheem Lus so thiab hais rau Tsheem Lus hais tias txwv tsis pub Tsheem Lus tawm hauv vaj loog huab tais no mus qhov twg. Tsheem Lus tus ntxhais txib kuj hais tias txij no lawm tod nkawd yuav ua li cas. Tsheem Lus kuj tau muab tes nplawm kiag lub kaus no ya thiab hais rau nws tus ntxhais txib hais tias ua cas yuav txhawj ua luaj ua dab tsi. Lub sij hawm no nws twb muaj huab tais tus xeeb ntxwv nyob rau hauv nws lub plab lawm, nws yeej tsis ntshai kiag li. Saib txuas ntxiv rau lwm daim. Leej twg tsis tau kuv tiv tam kuv tshooj YouTube los pab kuv tiv tam pub rau kuv thiab, ua tsaug.